18番ビクトリア・シニツィナ・ニキータ・カザラポフ組ロシア。 On the ice, representing Russia, Victoria Sinitsina and Nikita Kazalapov.ビクトリア・シニツナ・ニキータ・カザラポフ組の演技でした。Спасибо. Это ваше. Thank you.
Всем привет, Москва. Аригато. Ребята, мамочка, папочка, Ребята молодцы. всем привет. Дизайнер социалей. Хорошо, я не танцевал, как посидеть, посмотреть. The score, please. シニチナ・カツァラポフ組の得点 83.94、今シーズンの自己最高得点を更新しました。現在の順位は第1位です。 The score for Victoria Sinitsina and Nikita Kazalapov is 83.94. This is their season best score and bringing them early in first place.